no! ¡Oh no! El bulldozer ha sido destrozado por un tornado. ¡Ayuda! ¡Ayuda! ¡Que alguien me ayude! ¡Mira! Las ruedas no están. Tenemos que encontrar las ruedas primero. ¡Miren! ¡Aquí están! Luego volveremos a por la segunda rueda. Queda una última rueda. ¿Dónde podría estar? ¡Oh! Ya la veo. Está enterrada bajo la tierra. Pon esta rueda en el camión también. Transportista, llevad primero los neumáticos al taller. Grúa, grúa, necesito tu ayuda. Pongamos el bulldozer en el remolque. Grúa, por favor, lleva el bulldozer de vuelta al taller. No hay problema.